Watazamaji wapendwa wa Kivu Morning Post TV, amjambo na karibu kufuata marudilio ya wiki katika lugha ya Kiswahili. Tutaanza na point ya kwanza ambayo meya wa mji amefixe prix ya chakula au ya kilo ya birai. Siko mie peke gizi mnajua, niko na Sofia Wilonja ambaye atatuelezea mengi zaidi. Ya pili tutaongelea passation ya ENAFEP muvile ya Goma. Na ya tatu tutaongelea walemavu ambao wana exercer ma commerce transfrontalier ku Petite Barrière hapa mvile ya Goma. Na vile nimesema siko mie peke. Karibu Sofia. Asante tena Ketia na asante kwa watazamaji wetu wa Kivu Morning Post TV. Gisi natoka kusema kufatana na gisi meya wa mji alitoka kusema ya kwamba kuona namna gani watu waendelea kuishi ndani ya mji wa Goma na kufatana na hali ya leo inabidi kutia mabei zikuwe bei zenye ziko rahisi zenye zitaacha kila mtu anapata chakula hapa ndani ya mji wa Goma. Ukakumbuka mbele alianza kazuia kilo ya sambaza, kasema 1 kilo ya sambaza inafaa ikuwe 5000 francs. Akaenda ku prix ya nyama, kasema ifo 1 kilo ya nyama inabakilia pale kwa ile prix ya $5. Vile vile leo aussi amefixe prix ya 1 kilo ya pomme de terre. Donc kilo moja ya pomme de terre inakuwa 1000 francs. Donc kote ukatembea mvila ya Goma unauza 1 kilo ya pomme de terre kwa 1000 francs. Na ile decision ni decision ya mzuri parce que itasaidia aussi population. Tunaona mingi Goma watu wanaishi na donc chini ya $1 kuto 10 jours. Unakutana mwingine ataweza dépenser plus ya ile na kwa mwingine mwenye hana uwezo kupata hata chakula ya kufikisha kwa ile $1. Mais avec les 1000 francs utaweza uza ile 1 kilo kwa pomme de terre, unatokotesha unakula unalala. Itakuwa aussi kusaidia wale watu surtout wapato ndogo, wale wote wenye hawana makazi na kuangalia maisha ya wakaaji wa Goma iko namna gani. Na hilo ndio ilikuwa kiini ya réunion yenye maire de la ville alifanya ku mairie de Goma pamoja na commerçants pamoja na secteur. Acha tufuatilie zaidi yale ambayo meya wa mji alisema. Mbona wangombe washapunguza bei? Kama wangombe anaweza punguza bei, ngombe yake naye si anaikulisha. Wasambaza shapunguza bei. Wamafuta kila mtu kashafikia kwa nyumba virai unaweza kupata na mpanda. Kama tunashusha bei ile vingine, nijua kama unaweza kusema virai yako, upate 1 kilo ya nyama kwa 12000 francs. Upate 1 kilo ya sambaza kwa 8000 francs. Turahisishe maisha. Kila mtu aganye kidogo kidogo, ile kidogo nyoganye iko na valeur mutere marché sasa unauza. Bei matakuwa ndoza virai. Ukisema unaongeza $10 unaongeza $20 par sac kule. Bina kuona bei ya virai hapa Goma haitakuwa na dependre na imere zenu. Hapana. Bei ya virai, bei ya kila kitu haitakuwa na dependre na imere zenu. Na nimesema tena Goma ni marché ya kabambi sana ya kila kitu. Na usiwazie kama kuko mtu mwanaweza kuwa na vitu yake, ikuwe mbuzi, ikuwe nguruwe, ngombe, virai, sambaki nini. Aseme no, unaweza mwambia marché ya Goma haikati visiku yake tena Goma ataitika. Sasa vile sai, ikuwe Masisi, ikuwe Lubero, ikuwe Ruchuru, ikuwe Nyiragongo. Soko yao kubwa ni Goma. Mesia tuzi kuwa victime ya makuta yetu. Soko ni yetu. Na watu wako natoka tu kule hapo wanakuja kutuempoze. Hapana. Hebu madone tutakuwa nasema hapana. Mwenye hataki leta virai yake kwa 1000 francs hapa, abakina virai yake kula ikulu. Na nyinyi mwenda mbia wale banapandaka virai. Uwaambie kama marché inaharibika, sasa virai Goma wameshusha kwa 1000 francs. Na kwa pili tunakamata passation ya ENAFEP au examen ya fin de cycle kwa école primaire muvile ya Goma. Karibu. Ketia, examen ilipitikana mzuri sana muvile ya Goma, mais aussi na pourcentage ya bafille ilikuwa élevé yani parce que bafille waliparticiper sana ku ENAFEP. Na lancement ilifanyikana pale ku EP Tungane mu office na présence ya ba autorité en tout cas ilionekana parce que vice-gouverneur chargé na question économique na développement de son excellence monsieur Shadrack Amani alikuwa pale, alisindikiza na kafa aussi ma tournée mu ma centre fulani hapa mvile ya Goma. Alifika ku centre ile tunazoea ita EP Virunga quartier iko kote ya Saint Augustin Mukato, yakafika ku masomo
masomo ya complexe scolaire Amani iko ILPGL, na akafika aussi ku centre ya mwisho ilikuwa centre ya Epekeshero kuona gisi examen inapitikana. En tout cas batoto walikuwa bien accueillis, examen aussi balitumika bien, na climat ilikuwa mzuri, mais aussi bali respecter zile ma mesures sanitaires par rapport na situation tuko na vivre mu vila ya Goma par rapport na ile epidemie ya Ebola. Voilà, na batoto en tout cas balikuya na biko wote na motivation kupase examen. Vile anatoka kusema presence ya autorité ilionekana, na acha tusikie yale ambayo vice gouverneur alisema. Nous venons de lancer, n'est-ce pas, la passation de ces épreuves qu'on appelle ENAFEP, avec deux objectifs. Le premier était de s'assurer si les conditions barrières ont été réunies. Et comme vous l'aviez constaté, partout où on est passé, on a constaté que les points d'eau étaient déjà installés. Et vous avez constaté vous-même qu'on a eu à se laver les mains. Et d'après ce que les chefs de centre nous ont dit, il n'y a aucun élève qui est entré dans sa classe sans pour autant laver les mains. Et donc, tout le monde a compris que cette maladie est dangereuse et que nous devons tous nous protéger. Et on en profite pour remercier le comité provincial de l'éducation qui a fait à ce que toutes ces conditions soient réunies. En deuxième lieu, c'était de s'assurer comment ces épreuves se déroulent. Voilà pourquoi, après le lancement, on a été obligé de passer dans 4, si pas 5 écoles, voir si les conditions sécuritaires sont réunies. Jusqu'à maintenant, il n'y a pas de soucis. Les épreuves se déroulent très bien, non seulement ici dans la ville de Goma, mais également dans tous les territoires libérés. Évidemment au Nord Kivu, parce que nous on est au Nord Kivu, on ne sait pas ce qui se passe au Sud Kivu. Madame la conseillère est en train d'échanger avec les administrateurs et les sous-prophètes de Massissi, de Nyiragongo, Rutshuru et Lubero, et jusqu'à maintenant, il n'y a aucun incident. Oui, je l'ai dit d'ailleurs dans mon discours, les enfants qui n'ont pas eu accès à la ville de Goma sont en train de passer leurs épreuves à Gisenyi et d'autres à Kigali. La République sœur du Rwanda a accepté que malgré la fermeture de la douane, nos inspecteurs sont partis surveiller la manière dont ces examens vont se dérouler à Gisenyi comme à Kigali. Optimiste, oui, parce que le programme a toujours été national et les enseignements au Nord Kivu, je ne sais pas si vous en êtes au courant, le Nord Kivu s'est toujours distingué. C'est toujours distingué parmi les 26 provinces de la République démocratique du Congo. Je crois que vous l'aviez aussi constaté avec moi, il y a des enfants qui ont déjà fini et qui sont partis à la maison et que donc il n'y a pas à s'inquiéter. Point ya tatu, acha tukamate walimavu ambao wanaeffectue ma commerce transfrontalier entre Goma na Gisenyi ku Petite Barrière. Karibu tena. Goma nani fermeture ya frontière imeonekana depuis mesures tunaongelea hapa kuhusu virusi ya Ebola, na ile maaktivite ya frontière ama transfrontalier ilikuwa nakuwa exerce mingi na walemavu mais aussi na watu wengine, mais walemavu ndio walikuwa nafanya ile kazi sana parce que bachuruzi walikuwa nda langulia Rwanda, wanaleta marchandise Goma, wengine wanatoka na marchandise Goma wanabeba Rwanda. Alors pour le moment sasa kila mtu alikuwa anatafuta client wake gisi anapenda, anaita donc client mwenye anajisikia ou soit client anaje approcher
na mulemavu mwenye anajisentir kuwa en bonne collaboration naye. Alors pour le moment sasa soma frontière inafungwa, hakuna moyen aussi ile entrée na masorti. Alors najikutana ki walemavu mingi sana hapa mvila Goma, wanajikuta abaweze tena prendre en charge ma famille parce que zamani walikuwa wanatumikia hata par jour 50,000, mais leo mtu ataweza rudia na 10,000 na 5,000 na sama unakosa na turu hata moya ya kazi, na inakuwa deja problème iko très sérieux ku walemavu, na wanajikutana hawawezi tena kukamata masharge gisi walikuwa wanazikamata depuis zamani, na kusaidia aussi batoto. Unaona hii masiku ma examen za fin de l'année ziko, kukula, ulipe nyumba, alors binawapitia, alors maisha inakuwa un peu compliqué, mais bana espérer que quand même ça peut aller si nani frontière ikafunguliwa itaendeka mzuri, uswat gisi frontière ngali nafunguliwa abo bapate aussi mtu wa kubasaidia kupata zile mamarché za kuleta marchandise Goma. Acha tusikie malalamiko ya walemavu au mkuu mwenye anabarepresente hapa mvili ya Goma, yale ambayo amesema. Kwa sasa ni bariere inafungiwa. Kwa kutusaidia njo kazi inatoka Rwanda, basi walemavu ya Kongo tunaifikisha kubinye nayo. Haiko vile kikuwa tumika mbele kama ulisikizana boss wako 50,000 juu utalipa pekee 30,000 kudwane, unabakia ile kidogo na kabulana na muyonga msukuma. Haiko tuna vile. Yanga pia kule fama formalite anakupatia nyanga penda kama 2,000 na 3,000, anakuambia wengi. Non, ni shida parce que pour le moment wewe peke unaona kama ulikuwa pata 20,000 unaanza pata 3,000 4,000, inakuwa magumu. Kwa leo tunamalizia hapa marudilio yetu ya wiki pamoja. Tumshukuru Sofia Wilonja ambaye ametupatia maelezo zaidi. Acha tukutanane tena siku ijayo. Kwa heri.